Department of Economy, Planning and Development. Nakapalupon ito, diri la hiunong han ekonomiya, good governance conditions, kundi mahiunong ta han edukasyon. No? Nga diin karuyag ko i-share sa iyo tanan dinhi, labi na gud sa alin, an tanan nga stakeholders, an aton mga highly esteemed bishops, Samar Island. Dinhi sa Northern Samar, no? Karuyag ko po igpahiwatig sa iyo nga maupay an suporta, no, nga gikakarawat namon san tikang sa provincial government ngan ngadto sa aton mga local chief executives. Ako na ini nahinungdan kay ano, an aton pagpadukwag sa kinaadman sa kabataan. We have more or less 200,000 learners now in Northern Samar, with around 10,000 teaching, non-teaching and teaching personnel. An aton pagpatuman sa aton educative process, diri la adi sa formal education. Iginlusad ta na ini ngadto sa aton mga out of school youth, no? Pinagtibay po naton an aton non-formal education through the alternative learning system. Salit, bisan ngadto sa aton mga kabugtoan, persons deprived of liberty. Nadara na namon ini. Makalinig pa ini isumat nga bisan an aton mga provincial jail, an aton BJMP, nag-graduation po kami didto, an aton alternative learning system. So, nagpapamatuod la ini kung gaano kahalaga, no, an edukasyon para sa mga kabataan nga adi sa lawas, nga ada sa formal system of education. Ngayon, nakita ko po ini nga pangangailangan. Although very vibrant an support sa provincial government through our good father of the province, the Honorable Harris Christopher Ong Chua. Of course, with our vice governor and the provincial school board. Nahinungdan ko nga an literacy, no, up to the extent of the functional literacy, habo po kaupay an aton probinsya. An bisan ngani ha bug-os nga Rehiyon 8. Kay an Northern Samar, dati gin-identify kita belong to the top bottom 10. Pero dara sa panalimuha sa Department of Education, ngan sa positibo nga pagtan-aw sa aton local government with our local chief executives, of course, an aton mga eskwelahan, ay gi-credit, nagburublig an probinsya, nga diin nagkamay-ada, sir, diin sinusugad nga provincial teachers, learning support aid, ginhatag an aton provincial government, nga sinuportahan man sa aton mga local chief executives. Pero nakita ko po nga medyo kulang pa po, no? Where hini nga akon paglilibuton, no, sa bug-os nga probinsya, an Northern Samar, ako nahinungdan nga kinahanglan gud i-expand, no, an aton pag-administer, pag-implement sini nga pagtagapanutdoan kay ngani, natuod ako, dara han kadamo han nakapila nga mga applicants han pagkamaestro-maestra. Sobra gud it ira male, por lo menos. Nga diin may-ada la kita siyento, sobra 100 la po nga available teacher items. An pag-ugop sa probinsya, gobyerno probinsyal, nakita ko, kaupay. Pero yana gusto ko ipabatid po na kulang po doon sa aton, dara san, you know, damo an kaulangan nga teacher, pero diri man an nahihatag sa national government, sa CO, aton mga magturutdo. Kaya sobra an akon kalipay ngan na makapag-implementar an gobyerno probinsyal, hiunong sa provincial teacher ngan local support aids natin sa learning. Pero sadyang kulang po, sana, aadi man an mga mayors, total peace building and development an aton gin-iistoryahan. Nakikiusap po ako nga ma-expand naton ini nga kung pupwede, magkamay-ada din kita han tinatawag nga municipal paid teachers. Diri la hiunong san learning support aid, kay aminado kita nga didto man gud an nakukuha nga honorarium sa aton mga teacher, kundi iton nga pitad makakabulig, no? Nga mismo ini nga mga graduado sa edukasyon, dinhi sa aton mga higher education institution, matagan man sin higayon makapagtutdo nga diin through a contract of service, ma-credit man didto sa RQA, sa aton recruitment processes. So, yun po yung isa. Ikaduha po nga point nga gusto ko po ipabatid, natuod man kita nga edukasyon is really a great equalizer. No? Hini liwat nga akon paglalakaton sa aton mga eskwelahan, nakita ko nga, oo, may-ada mga pitad paghimo sin mga tulay. May-ada mga pitad sin mga farm to market roads. Pero talagsa ko, no, an akon nakit-an nga may-ada kita mga pitad nga school to barangay roads nga magiging access mismo sa mga bata pag-eskwela. Kadamo pa po sa eskwelahan, tikang na ako Western Samar, Catbalogan, nganhi sa Northern Samar, damo an aton mga tay-aw nga mga eskwelahan, kung sir, waray mga kalsada. Salit, kamakuri san access san bata pag-eskwela, labi na gud kun maraot an panahon, tag-uran. Sugad sini yana, no? Magtatag-uran. Bisan ako, ako naranasan, hagrayo, hiking, no, sa mga eskwelahan for how many hours? Gin-iilog ta iton. Pero nakit-an ko an mga bata, sakripisyado gud kaupay nga may-ada na gad kita mga maestros, maestras, ngani an pag-uuli nira, tagsimana, tagduha ka semana bago magpakauli. Ngan may threat to life, kay nano, danay man may rimanaso sa kalsada. An teacher, tama po an observation kanina nga nauli sira, pero kung pwede la umuli kun grupo sira, grupo din sira nga mauli. Dara sila na po nga kulang po an aton nga kalsada. Thank you po. These are my reactions. Please allow me to respond. Nano kay nag-focus sa pili? An istorya, puro politika. Nakikita sa television din, puro politika. Nano ko niya nga kanina, politics will not solve the problem of the slum. Mga daw siring, ang pili. No? Kay ito nga tanan nga siring, masu-solve ito. Basta maupay an economy. Pero kung may conflict, sino ma-invest? Nakita ko, giyera, Marawi. Sino? Sino masunod? Waray. Kinahanglan mag-focus na gid sa economy. Kay sadto nga, you know, I used to defend economic, fiscal, and monetary policy of the Aquino administration, plenary debate sa Congress. In 2015, umabot na 60,000 available. 30,000 classrooms per year. Nano naging problema? Nanobra la an item. Waray na teacher. Nindot kasi ito. Kulang word passer. Puro na naka-item. Nagkukulang, di ba? Basta maupay an economy. Remember that at the time we were growing at 6.2% average, inflation was managed at 2.5. Waray gud that external shock that affects us, no? That's why, sa yana man gud, if you talk about internal revenue, there are only three regions basically financing the country. National Capital Region, Region 3, and Region 4A. Baga kit an may paryente nga OFW, nagpipinadara sa aton kwarta para mag-upay an aton kabutangan and eventually makatindog sa aton kalugaringon. An pakiana, an ginpadara nga kwarta sa OFW, maupay ba pag-utilize para maka-create economic activity? So, yana, ini nga three regions, mao ini nagbubuhi sa aton. I was part of the consultative commission created by PGMA in 2005 to review the Constitution together with around 40 former members of the 1971 Constitutional Convention. Akon sadto pamati, kaupay kay makalagsa na akon mga upod. We were pushing initially for a shift to a US federal system and a parliamentary form. We eventually abandoned our push for a US version for the local government code is basically a Filipino version of federalism, a better version, tungod kay may automatic allocation. In 2018, our internal revenue that we remitted to the so-called Imperial Manila was 7 billion pesos, region. 7 billion. But in return, the so-called Imperial Manila gave us back, for IRA alone, 26 billion. PS, 13 billion. Sweldo sa local government, 13 billion. Aton kita, 7 billion. Mabulag ka. Ano? May diperensya ka na, bulag ka. Now, si Metro Manila, si NCR Region 3, Region 4, basically is now telling us, "Can you please help the regions? Di namin kaya kami lang." That's why it's imperative for us as a region to scale up. That's why we're focused with BARMM. Nag-volunteer ako dito. I tell you, in 2018, the poverty level in BARMM was at 54%. But based on the 2023 survey, I would like to report to all of you, it's down to 23%. The national average is 15%. Gutiay na la. So we need to address poverty, not only in helping our people, but help our national GDP. The higher the GDP, dako na an koleksyon san biyaya han customs. Magdako ngani koleksyon san biyaya han customs, mas magdadako liwat an NATA, national tax allocation or the IRA. Then you have more money to spend in supporting all your. So, at the end of the day, iton nga imo mga gin-issue, madali iton. Basta masolbar ta an aton problema sa ekonomiya. Pero how can we? Kay hilig pa gud san iba nga Pinoy magpakaraot san iya kalugaringon nga nasod. If I'm going to sell to you this product and I'm going to do all the bad things about this product, are you going to buy it? You're not going to buy it. But if I'm going to tell you the good things about this product,